Karibu sana umwanchia humorigereri bwegeta seni kere devuna 102.0 FM aso mtandao wa YouTube na neli tukolinde Jumatatu ngo kwaligana somorobili tuko basaye ne chigosori morobili okoletwa sore na nje Geoffrey Ngongo kere tukoli Jumatatu gojakera chense ikome asto twara chita ikemerongene ne isano ikensema asto kona chigosori chito na chate gitukurwa se kendingima na lero ngukwaligania na onye mbono okomerana no morobili yigito higento bento kora noko nyara go subscribe aso mtandao ito o YouTube Radio Vuno 102.0 FM na boko like share radio tonyari gusukamo nje konkuru kwa Geoffrey Ngongo na inde ngukwaligania humu gosingo kwaligana somorobele yigo bene yali tonyare gusanga buna betega gwateka se chigosori chite ikendingi mahaiga ndoto ari amange tokukwana nemono kurwa chigosori chite kurwa siense macha mashinani tulige chigosori chonsi tulige ligosori yokumyaka kurta chingundi egosori ngo ya sabana banyeroka na bana bamura nabo igo ndorigerie ne bana mamnyoko oikera ne bana se gosori ya rugby ngo kwali no manchu murigereri ase umurubiri go buri tukoli Jumatatu abasaine chigosori nchego ngoro kwa Geoffrey Ngongo na lero ase studio tininje bweka ninde no mugeniga andake tora chikukwana amangi goro ye chigosori cheito na aso obwangontete mweli baga hanyali kwemanyikania na enda manyo mwanchu murigeri tupigeta seni radio vunera ningo na narale ya tualigane tiri tukolia lero ime yo murubiri bwa basane chigosori karibu sana yamono sana oyo minto Geoffrey Ngongo ase tukolia lero ko ngaliganiri tukoli tangani ase umurubiri bwa basaye ne chigosori oito chocolate rali tukolia lero sana ikiagera kurwa sorongo retora gusi tobate biewa ao ebia bere bigokina ase nchereyemo oseyede oisekori ile timu ya Shabana vile na Chiesa abagosoria buna bagendete okora bya abana abaiseke timu yeri gomankwa nyerra timu ya Gusi Starlets ne timu cheito kurugusiga iga nabo igande na mono togendete ku promote young talents korwa ese binyoro byeito ekiagera nenchereye moyo koleta abantamo gobo no mancho motegereri mancho morigereria kurchinsa mo chonsi pichiri otengerete chinkonkonye beka ilisoria ga Sevuna radio asenga kinga mune yiga elindo nyare kurigereria onsi pinto nyare gane tibi ya tokanyareka ayege ntukyo kora no kubeka maiso koleta comment chiaga so bonge elinde togosemie tokumanye kirase gunogenda totorigeria se platform ya Vuna radio ekiagera litkolitanga na akire kama wogaiga na injengo tanga mashabiki ito kongole sana sega asmande tokora na Ngongo na iko sambamba kabisa na ana beta kire togendereka birenga uneyo elinde tokinie byagwa byaito kurwa sorongoro gusi karibu sana Marieta na injengo nga Franco Koyo na Mbaritisa mgongoni. Asante sana mwanjo muri na kweguru yin Franco Koyo na otonere gase umurubiri babasane chigosori tukolia lero tugochikulige chigosori cheito kurwa sorongoro gusi totara sobwagari torigeri na sowango tete ngumanyu mwanjo muri na togokana chigosori cheito ndorigeria sama mera ni akore kanite ikendi ya New York City Marathon ndoro torigeri gosori yabana banyeroka se ligi ya National Super League ne ligi ya Kenya ntaswe se ligi ya National Super League asensema yabana bamura kwa kontorigeria ligi ya Kenya amamera na CAF Confederations Cup dronja kole kanu mugasolero ntacho kumanyina linga kichiti muchebangita se gusinga kichebangirwa sama mera ni CAF Confederations Cup nabo igonto iruko chize chesi kotorigeria mange bunago chokolekana nabo igibi abwange to basoko banga emineno be UEFA Champions League nkwera nabire chinchera chiaye na yanda mange goto basoko suka aso wango ndeto koyo tora aligeria se chiko sori chakole kante cha New York City Marathon toro che omo subati erenubiri ga okolibia sana se chimbere chu chakole kanete ikendi cha New York City Marathon inde okoranga irani stinjera chia chiwa okomnyoka gose chobobu asama tukama igabunaga koliri oisekori ngerekodi musubati ravegete nigo yalinge nyike kabisa mega yoko mnyoka inse ye marathoni ase hinse yechinse berenjiteka emerongevere timetinga kolenga naye no kuligeri kwae wose kwao na ralia ya kwa gosengeta mbirke kwaro chinga musubatere no bira aira neta chinjara chae na nemono konesi ko yae kolenga ni wasama tukamega bunaga kolirie ase okominyoka toisere kor anga sega kimia kebere yetere umusubatere no biri taraba sense mayo komyoka mono wotatiga mamera ni Olympic aiga sabuguleke wa ye bronze temetinga engana ya onere ligoro yeke gwe kimusbato yo herno bira nyalte ko irase ikendi oisokori ile musbato yo beire ka koba chini ya maji kole ngenga konye gebisete kidogo akora masoesi elinda enda kinga encherago chikoirana nencherirengi ya because ese koroka na unya kobwarioka egente keigana bo abantu bande bakoranga nere biekore enjere ya irananse kidogo korare bisa nando maira gosoka nechinguru ngore ngini yentekega kiabe kirera maningia asaba tiotereri bali banje toko menyoka
oise kuri ile njera ko minyoka yesterday ni gento kiango gati no nincheke kango motivation ngaki era no biri ngocha kurwara sigosori yes ekiarta chikoba matukonzi lakini asoro kongoro turagusie biya particularly kero kuri chigosori chito kurusa mashinani nkekeri twabekire omusingi omuya bwogokonya abana baito ekerera ni obiri naboni gaba minyokire nkorengia ngono nyorete babonyoka yo bali twagatwarire abantu twagatwarire abakongo ekere basoka kurwa chigosori echiga bagatigera era no biri meri mora lakini se kuri liboniga era no biri oratigire meri mora o shine sana oise kuri ya minyoka ya kolekana ayega kolekana tensemeri ya Japan na kolekana ya Sydney Marathon yes omuswati yo go bere ga korokana meri mora bakwire chinguru chinene go command no nyirende manyete mesingi buna togoteba musubate kere aiboiru gusiga igana bagocho soko genda chinsende yo soka isiko igono nyigwete yani onyuomwa lakini era no biri era no arega no mugusio ito egente kegangia toete changamoto asegete ngaki ngayitu angete gotwirwe mbura uno mugusi neta kire nande toimokerege keke yaboigo keke una kwaroche era no biri akorete yesterday New York Marathon wese kole museo wa kazi na aminyoga lakini rende era no biri ngai mugetie akareto mogoko agocha se orogongoro itura gusi lakini gento kire kiango sire ayo minto ngongo yes andanga komura yito bwense na afere tikido ngitina raga ko congratulate musubati to buya naro che kariye tari nga congratulate ne sevons lakini yare nge particular na rangu senga ki era nobiri oro kiriyo mugusi na ndo oro kiri Kenya ngaki okore gentekia lakini acha kobanga nense mogete go kwanyi gule tuna ko beka mangana ngote kora ko nga congratulation Eliud Kipchoge congratulation Chepkurui gentekia nge bwenda tekeri chinse mo chons to keire ngaki ekere gentekia abere nga no mugusi yo minyoka oino mo Kenya ole kominyokere nseito ole go to represent kera to sindoko baralia represented lakini yesterday kongole sana musubati ito era nobiri tunachivunia wewe naende gendera gukora masoesi lakini gento ko basaba minyoki baito bagusibonse egente ke mugio kante tamonkorera because I am the ambassador yechi ko sori korwa sorongo bagusi ntagete muirane muru okoboko gocha saba na baito because na bara muntu tageto banache kurunsaiga mokorworo na into tonyore nganto bwate team nere go to represent yera chiko konya omo Kenya kogendera moto na maino kuyo una watebire omusubatere no biri ase record yabegete igoro in fact ni gabune record yabekira bumega sama tukamega na ndia bigeto mwaka bwechiri bubiri na isato ase omo Kenya aminyogete chitagika aminyogete chinsebere ne chitake meronge bere na ibere na sekonde meronge tato ni isano nemo lakini oisokori yabina here no biri getambo geragorete kumyoka nse ye chinsebere ne chitake meronge bere ase marathon iri igoro na gweneta maina ro murai gwense so nigati arebuna gokora nari tokwa abana baito omoya so kumnyoko ko bagendete kumnyoka nainde ningana na bere ngusira sano isokori musubati jeta selibagalia kabere mainkanto bunanere Sharon ojeta selibagalia kabere simbere cha New York City Marathon cha kolekaneta buigoro nigo jeta selibagalia kabere musubati Sharon Lokedi ojeta selibagalia kabere na boigo Sheira Chepkirui igo isikoli ngaba Kenya ase chimbere chigambare kanete ko chibeko mu uko Johnson na bagakoli byasemo yabana aba subati isikoli yasemo ya bana gosia basacha omse wa kazi kuna wateba Eliud Kipchoge okorange miaka ya mwereire ndete to kumanyia enga kinere gendete gya kora kante ndo gotakatonya kunyorie kiara chi family chinde nchire chigotwara makombo no nyore enga kya mwakora gwe kiara sana na gikere tugusana akagikere sana ase metandao akobwate kana na Kiptum igo mwabwate ndete ndo koigora gochia because igo mwana umukomanya lakini gente keiga andanga kenkia mwati enki asaretie emudi yayo kominyoka because no naba Kenya kera bari komorra bari komochengera buya because basibogete igo baro chenga mbiyo mugakoyo na atagenda ne record because yesterday nali engama minyoka yo mwali elinda akore kura sama ngana New York Marathon na nyakere to kwa eri lakini hata itena era akore ni style lakini tenya alikaneti akore ni style igakore tena yani nchiragete igo kero montaro chenga mo gakatika ndati moke because emiaka ya chire sana obisokolige linga era undi etara tuara gese sana obisokolia mamera na Sydney Marathon akore tese bagalia ka lia katano kabere na iga New York ko akore tese bagalia iko mina katano kabere igo isokolinga enjera kunya kwegota ninchi ko soli bada kunya ko no chumega igendo china ko musabaniki ari kwancha bekensa mamangano kumyoka ari kelika sindara kole gosa ari genjerara anyale go sire biego byabana bake bagukina bono na nemono kurwase ensi ya Kenya kwene kubunango ba kiniara senjerengia nambaro ba chiko tuara mambirengia senseme yo kumyoka na nemona stimbero chintambe mneche marathon
nkorengi koyo aina arto pate kurwa sensemo ye chigosori kokore kero chokora ngongo ni maete abantu maete mbanje to kominyoka sana na ndembe kongeti abantu baito manyete na bono kominyoka kogenderete ndutegeta abana baito bebwaterani kominyoka tumeshauri yani tigira mangana yo kominyoka mono kuna intora gongore tora gusi twabekire risa samangana yenkoyo nengo ye kero konyori ribuye kero to konyaka ntora abeka boronge to gwakapata potea kidogo nari koboria abara ibaito kurwa soro ngoro gusi aneno ito mugavana ito Kisii County mugavana Nyamira rakorere chi marathon ibere aria se Nyamira konkole sana mugavana Nyamira na nchana koboria mugavana ito Kisii gaiga Paul Simbarati oyo anchete chigosori tigato focus ya mangana yo kominyoka to promote young talents to ba kids ziriba kominyokera so tatinande to ba omoyo erinde nande tukanyora eriudike bichoga bakoritaya banyore ribaga kurugusina itonyore amabagaya iga kakwiri no mugusi nencherenge kabisa muna kwa bekire go kwe bona to bekirisa sego sorie iyenko yona nemona se ensemo ya bana banyaroke timu ya Shabana Starlets kali ko kolibuya sana se ase amamranio ya National Super League ya ligi ya kabere mensi ya Kenya uisukuri mikakati era se timu ya maene none support ire kurwa se oboteneri bwe timu eyo nkorengi ni timu gwenta gukora biye gwikira boniga se league ya kabere mense ya Kenya na uisukuri eno no boteneri bora se club ekyo uisukuri omegeri Pito Gechi no muntu gwato umanyane mona se nkoyo na inde ngorengi nga ogusire gendete ko gosirwa na no boteneri bwe league yugo sase club ekyo ya Shabana Starlets kereke basubati etimu ine boneta gukora biya kagima awise korra muna mbacha ke kampeni ya base Gechi kibere chetra se getike Kisii University ngoro chipinto ba korete ya se league yo ya timu ya Kakamega na ndi koromba korete sabari go chialia senseme county Uasin Gishu haseba kurite timu ya Gene Queens chigori nya sebosa ndio timetingo kuyo okolengano kuligari kwao urochoko timu ye ase omori bwe season inga yo kayarura na ase league bali uchigotigara gosengo sora ase league NS ya Kenya egento kiango ki timu yekere ya chaka gwake kamago igo yango kiaso gwake kamago kia yaka ase university ya Kisii kiagera dige tikeringi abwate recruitment ya bana cheshi bagateba ngati atoreta ase getie keiga igonga no korkinga because ase geti bana letenga ne kiago stadium ngakagera nganda ngake bagasoa ase geti ke university mbanyore ngana obokongu kiagera geti kerimba kenarete lakini bagapo mupira bavire tinga guyare at home nabagi egento bakora ne kiasa na Kongore so goite timu ya Kakamega na yesterday bakora tega asingia but nale koboria our fans because aba fans baita bange banje timu ya Shabana mbanje tia abana abanyaruka twanje chigosori chonse pikorunga twanje abana abamura twanje abana abaiseke twanje kero umuntu uri ukokore chigosori cheito twabaye support yesterday kwari kurigereria no ekere bagete Kisii University amashabiki goku ariko bara 1 2 3 4 lakini kile shapane kwa kato ko rutegete gunze aidimini singa ndora priority abana baiseke ndotegete na intwe no mugaba na bwe county ya Kisii na represent yense ya Kenya ga kwa team yenene yabasubati ya Kenya chibes egente ya because aga parents na abana bamura kanyora rure na ndaga parents abana basikire bachire Wafcon na ariko bona intwe abarayi baito bagusi teko babobe na intutorenga ki abana abaiseke ngato kwe priority abana bamura na intuto abana abaiseke priority because kera abantu berwanirire so tatito manenge kewa ose taranta yo wako mupira tali ero soko goki abantu igero litangane soko rosibese igero egento kende yakabere soko igwani abantu ko bareta amo egento kende kyagatato nogo chame kertu achiramo twakore egento munege sako because ye timu yega ya abana abaiseke yega ya ito ya Kisii yes Shabana Starlets yabere koreta umu sisimuko munye oise ko lyo mokocha no yo kabire se timu ya Shabana oyo to koranga maestro Pito Gechi nuro chebinta korete nero changite mono timu ya Shabana okari ndukike gokine daraja ko base yarengene sel na kogenda KPL yari yanene no bakabena na Emio Nchiri umusa kurunga Brian Michira na abande na babon tanta Wycliffe bari bahita bakaruwa nana bateba iga tigato bwate se timu ya because twararenga ne bwate chinguru timu yiga y'abana abaiseke because ko liri abana abaiseke bwate boniga na abana abakebisora bakominyoka nandi betome to bawo moyo kego ike season muna toko chikokora gose nga mate to bwate first league na second league muna toko kora first season ya ligi ntangani etoke nga bari number 1 toko na ligi go chikocha ya kabere because abanyore nga abantu balata kanyora chinchari mate ngonge gentonkera toko chatwara ateba oko chaka gokoro kuya
ogokora ngocha kore kwa baye mochano Aboigo. igonga boni ganga tia ba ko musingi omyana ba kire bai goreria answer reach point because kira bai goreria answer reach point na bachako nyara chidroga timaiga na bachiko bakonya chiri babwete kuru maiga chiba post erinde baswa seke minano ya kya basubati ase erigene ya Kenya Na boigo. Asense moye timu ya Lowland Starlets oikirabo nigera ya gosirike mineke mo hasi ya kuletugwe chigorinye sebosa chinga kiba gositike minokia ba sigeti ligoma. Ngore nginga weekend embabwa teke minana se league yu abo ya kabere ya National Super League nsema ya basubati na inde ne kubori kwa noche sabanto be county ya Nyamira. Na ino nyara gosira chitimu korwa se county ya Nyamira tebanga kirenga ki ku CFC kore county ya Kisii to tuaresha bana bado no bigete kambie county ya Kisii ochonyo de timu ya Gucha Stars no bigete kambie semo ya Kisii na wego Gucha Youth Club no bigete kambia se county ya Kisii county ya Nyamira ni mukere igoro rosi timu ya Sire na rere manyikanega ya kenone league ya National Super League muna bana abanyaroka ba Lowland Starlets okubori kwa ne Gucha sabanto be county ya Nyamira nyara gusire timu eyo egetikia bogiankane kirigoma itukebwata mupira soka gari neba mbaliko sabachibe secho waswageti kororo mupira una bati hoteli na moko beka na moiga ondega kuru ikomiga kuru komukoyo nchigo sanja bana banyo na match egento tatoka tebie timu ya Lowland chinya maete iye kora no mokocho Obiero akoro kunga Niverton Obiero ni maete musani one sana by the way timu ya Rura satambe sana ngongo ise konyora Gusii Starlets yetararosibwa ntu abwate Kisii Queens etimu nere yange ntangani aso wako mupira wa basubati na koleto musisimuko anene muno kurwa sorongora Gusii boni ga yasoira seke mina nekeiga ngore nginga abantu aba bagenda te struggle because mbabwati no ene sponsor tiango tebie problem to bwate ngongo abana aba baito bagwa ko mupira gose bako minyoka problem to bwate ji sponsor chi nyinge ntira asoa asa abana baito yani chiba kunebene unori ile timu ya Lowland sio maana pi ne bwate changamoto yoko nyole transport lunch na abana basikino matemba bwate enchira yoko barera tenga na abana abamurabora agende hotel barare abantu nabagora tamakindi ngaya yankwa chete no mwana obande nini nani ebintu gete bigocha bire bitali ebiya lakini jenale goteba iga because we want to build the young talent from our community. First of all lazima tuweze kuwa pamoja tobwata namo tonyare gokinie byegwebi egente getangani tweruko bakonya munabone timu ya Gucha I congratulate Gucha abantu bari tiango tenga ngongo taringa ne chibe obago tebaninga karuebe se muno omoyo go kulete nkora ali ile se group eri yabo kwanyoro muntu rule elibumbiri elibumoja bakonya abana ali bagenda ali transport tel muntu kosoyo mubuko na naro ndimo mayete omotera itobo nimo mayeto ra America lakini rende nyuma batara ikirabu no embara buri tangani bachangete kokonye timu asekina babwata se STD koti eli internet lakini njena kubolia because tora sense me yeti gosoria sabana baiseke we want to nyare gokonya abarai baito tiga baimokere gorongonga na bora na bana babu atimbe pira bakora masas mbabu ati chikwende chiri tokoro kanga kids ebintu mbere bikoro nga cons no timanyete chiri bako bangaiga bamanya kominyoke se binte bimateli kale twa kamyokire bitunu ne bitiro lakini squeeze cons moko beka wakora masas kwa manyunga you are fit asenjera okora na ale kobori abarai korinyamira abarai yo mugavano ito Amos Kimwomi Nyaribo omo women reba Cherusa Mumanyi yani Cherusa yes oyo manyikate ngantokoro tikatokonya abana baita stokonyara so tatitokinie kewe giki abana baiseke munabona intunya Gusii tobwate timu ya Gusii ndobwate chitimu bere na Nyamira tonyora ngantobwate chitimu bere ligeri enjera abaruya babwate chitimu bere cyabamura babwate FC Leopards na Kakamega Homeboys igona kikote hanga barai baito tikatobwate ne gokonya egesakukia abana baito ba kumupira chitaranda chiko bakonya ukoyo tokorwa bwa sobwango to ise korigereria ligi gose turwa se banko ya bana banyeroka to swa sengo ya bana ba abamura nkole nginga timu ya timiza ngolenge ko sere se ligi ya sub county ya Nyeri bari chache ebigete kambia ya Semalia nyosia nkole nginga ne bwa trial chitariki kianda cyumutenye iga oyikomira limo naenda ke egendo twali go segeta muna bone ruse igere chitimu chia mashinani tema kubeko bo tournament iga obo friendly eline tokonya bana mbaswa se ebinyungo byogotinde na mariogo yogotindia igetimu ya timiza ne twa trial sasa bagosoli balensi miaka 13 miaka 15 bere na bege miaka 70 bere
nkore nginga abalensi emyaka 20 baraje gutumika nemo naso gochia ko ikerania eligi ya sub county ya Nyaribari chache yandake ikagerwe chikuimukia obosio bwose eteto tutore sabali enye gochakire season gocha igo etimwe yatimiza nechi gotwara chitraos chiaye ase igeti Kenya se grounds ditukore juma gose gochakira chitariki kianda cyo mutenye iga ho ikomerarimo umwaka bwa 2025 igema ikana Timiza Football Academy egotoka sesemo ya Nyosia netwa chitraos chiaye sesemo ya bana abamura na bariganire bonse bajuikirana sesemo yo timetingo koyo kolengana na Yeruseye inkintu gikorwa cyo kuboria abantu na nemono bali wanjite chikosori bakore na nemona barai baito timetingo gikorwa cyo kuboria nemono kwene kibina ebintu binkabuniga chitraos bine chigango ikarana chire na nemono ensemo ya ebiego bya bana bagukina bono ngusirubire Eruse ne ntambe nari kuboria barai baito because Eruse yiga tariboniga ego chikoera because korboniga nto bwatange metinyebere full because eskure yasige tumapema abana baitomba che banyore mechando challenge sinchiro embra nendrete gotua boniga barai baite gento baro tokonya because into egente kenne totaite kokonya ase jamii yaito anene mono muno mugusi no gokonya abana baito koegendere chitaranta cha babwata turara tige binte biga bya siasa because isikori na boniga ngongo minto otoneti mepira gusi emepira nerere boniga eshida mwana mbira halia byabo kebwato byabo ntogoro babo kangina babo Chantel bategete wako mupira because barodro byabo mupira na kike yonko tengeri gijabo ngerese bwate yani umuntu amanyete ngo mwana one ko namubyara rero nko mu musori w'Egesiti simati sino mategende umusori gataringa na mu musori anyu Egesiti yako ngo rubo bekero ga ukaraire onya ukerigereria egerega konya gukina bono muntu ochino oronyo onya koromano n'Egesiti keria awakero mu mupira finally umwana obuna gukina bono chakira komanyobi yabu mupira isomo gora lipo lipo goma yatene mupira oyo gwembombo banteke usigo ikamuke manya keragorire ke lipo gweriga o akamwana kariaga ke kanya okora masoes ama tukama ke igo mwana olikuwa nyora ama somo kage ndrete na ale academy intuma nyete ngonge problem tobwate tima yetinga yembra ya chagete gototwera nogotangania ibitabo sio ogotangania ibitabo gogo chikora Frank obekira kamwana kaengwa kakaro mupira mwate bano gwerori obwekagi naende tari koyukira sime tigango ngogote binga bari bakubekira sime mba inya tiango karinga ngonga boni ka abantu bakwana rot of money na abantu bagokora amangana ya activities na nemono abantu babwate talanta na abantu babwate talanta lakini intuga igatwama nyagoteba ngo mwana asoma ende university asomere bo daktari akoro bo daktari akore masters akore gento gete tigatokonya barayi baitese ngakiye ngo basabaiga mugaba noito aba MC tobwate abapunge baito this is the right time komuranche tigatochamo tokonya abana aba baite mepira tobeko bo tournament ndomanyeta barayimba ro ebiyaga sobiriete 2027 kurboni gangara sa tambe sana ntoraiko tigaturara konye ebiewe bitobwate nyasa toire na litopo kero cha kubori ngaki nkike likwara kore kurumaega turakoega asi etoka ngaki kwabekira abana beta tournament baakire naende kwa promote abana babakabake no nyimuna bono tubwate chikambi chinyinga sana timati ngongono tubwate kambi kurunga Nyaribari chache athletics camp yoko minyoka aigase bunge ya Nyaribari chache chageta chinsemo cyake gati cheke gati tingi ne samba lakini boni iganga murayonde beste yoirure bakonya abana bali because mbatagete kids abana baitore bako mupira mbatagete kids chirichinge bakorere gas na ariko boria barayi baito please ebese mugonjo kananeraga motenga tutamwa munare ko basorra tari na baterie senjerembe na basorra nga mware wancha mubeke chibese chia sabana baito bali babwate chitaranta ngore ngikuyo aina ye kurwa bono toru kurese me mashinani to bosose League National Super League nseme ya bana bamura ekeminunke go sortu kwese egetige chiko sari timetinga anse ye taike ya munenu sunga kiora kwa ne kemine ko gorega timu ya Gucha Stars amune timu ya Fortune Sacco ke kolengane mune timu ya Gucha Stars enyal to witu kwa pagotangana se League ya National Super League timu ya Gucha yatemire sana ngo ya chako mupiro yegencherere ndonge sana ngo kwa rona ya chagete chinsemo chirchi ya gwendo kanyorobo bwi ekarua bwe kagenda ari Nairobi ekarwe draw bono yeite to yesterday ntoko ba prem because ba temire Fortune Sacco yarabe ira serie gejeiga akwa muda ni ile taraba promoted gochigo lakini bono ngento de batebya coach Samuel Koth nariko muburi because aba gosori bali be team ya Shabana babete bagotemo bakagenda nariko muburi buna bono ne mionchiri
Wycliffe Ntanta bagosani bari barwete ase timu ya Shabana na ariko bamobosaba because tete ko strengthen ige timu ya Abuja elinde gekonge no koreta bagosani bari ichi transfer chita gochaka ko window transfer ngo igorje January abana bari basohoro n'abantu bande batakere ko first priorities mwana mbire biri gotoka ase Kenyoro ndo bisiereria nabo nyoro mwana arario kongire kabisa oraminyoka n'abasaba kongire ndaba cy'umupira geto mokongo sana because umupira is about techniques taringa is about nini is about techniques abo nyoro mwana ara ubwate mna bonese kuri omuri garuse tugwe lisabume bono nero kungarete se timu ya Shabana igari Brian Migiro igarwete mari sabume nero ngarete se timu ya Shabana na ari kobolinga okoti gasia ukara ningia I congratulate because gasia bere otokora ningia ngwaro chuna appointed timu ya Shabana ekaba promoted to KPL aseri yenene ya Kenya na ari komotenga tigatokeendre kabire yiga tokonya abana abagucha umupira uri mutwe tigae tome tonyorobobwi iko kabisa ukwe buna kwa kebegire buyege timu ya Gucha Stars yaberega ukuri buya izo kolengana ne timu ya Fortune Sacco negatechi timu cha bera se ligi ya National Super League senga Kentambe na timu ya Gucha Stars ndo katanga bachakire bobo isoko yarenganye timu cha University League au timu ne PS Bomet ko kolengana timu ya Gucha okorange etabauti nero nebane ligi etabauti lakini okorange timu ya Gucha se ligi ya National Super League teche ogipati osteje teo participate to lakini geje to komnyakane timu chinde likulikia andako senobwi wosobo nyangongo korenginga season ige ntanga ni okoyo ya National Super League egento bwante ko focus mono no ko focus batikara se league litanga ni kero batikara se league ya National Super League teni ento ko bwate ko babu barenjera bako kolibiyana nemono ko komenta chinguru na goswa se ligi NS ya Kenya timetinga ngikoma tiko nataka kutebiga nge timu ya Gucha ese kobe kwa seri ya na NFL na bana ndera we timu chinyinge bana chawe PS ya Bomet timu chiri chikongetari igonga atose kwandalete timu elia Sami Okot no muntu ya sana coach ebwate experience ya samangana yogo coach ekiagere kero okuriye ibintu biri abereka gukora nebintu bikorokana tigaye uri bagana namba tyotere baito nabaya bagendera gusupport timu ya Gucha twesokia so bongeriye bwato umupira sigeti kya Gusi Stadium nare tukena temo tebie Sami Okot tarari iri mepira toko genda isko afocus mepira yonse piyanga yesterday twatereta liye twatereta afocus isi mepira yanga kero toko genda isko tomanyetenga intwe igotoko genda do or die ekiagera togende torusie draw gose toitwe gose tobwe ebinte kero mate se mopira ebire bitatu obwo mopira orwe draw gose obwe gose itu igonga Sami Okot kongole sana naenda I want o mepira yonse pia gusiga iga onyebeka se nkora yago so tatobwe mepira eria isikona togenda tomanyetenga tokogende draw gose obwe naboigo yes ese ligi ye nane se ya Kenya ya FKF Premier League ose Sport Pesa Premier League una yao ncheli we kali kwa ose karuko kolengana no ogosira kulwe kanyoro koyo kurwa se ligi ya Sport Pesa ose ekambani ya koronde ya Sport Pesa nyaganda tukumukiribera litindi ikende igana inde sentune ndo koyo torenga etimu ya Shabana ya chiri mopiro yo katane tara nyoro bubi timaitinga o goikira boniga etimu yo ya Shabana timaitinga immo sababu nelia ngekuira etimu itayo kolibia timetinga okubara kwa michira no gwako cha timu iyo ya Shabana kwenda emepire taneta ikoligia obobui gose no bwara wachezaji batu arese kambi klabu ya Shabana ndeto gotebiga ngongo etimu ya Shabana ne timu ingia ndo tebanga Brian Nerete kemeo aba gosoli mbaro the problem timu ya Shabana na masiko renkero rokocha oyo ndabwenderete ko kora noko okobeka aba gosoli kurukusi bagosoli baro babeire bench babwenderete kwa komopira babwenderete go swa first 11 because isi koligere yaba abagosoli babere bakobekwa igotoro cyo mugusiga yo konyora omuri kwanyora Brian Migiro abona bwa abagosoli bakwa first priorities lakini abange korwa se timu ya Shabana na raba cyo telebe timu ya Shabana babatanga abantu bari bakorwa ase chinsemo chinde ko nga tinta tikanya commenting ntikina ndo kere porete lakini jana ko bolie coach eito mwari mbito kidi aina kinga first priorities because abagosoli abari kominemo nga tubwata abagosoli kominemo abagosoli korugusia make sure nga tubwata abagosoli batana ase timu ya Shabana bari first priorities ababande tomanya go tiotel because abagosoli na ba tiotel abago machiko feelinga etimu yegera part of our community na intuta teko iwa Marieta Chofri Ngongo Chose Boboge yani abanta Marieta ya kuiwe kana korugusi Osoro
amarietanga munayo Brian Migiro Nemio Njiri na abandi igenge genteke gya fekitiria batioteli be timu ya Shabana lakini ntaita kotelia batioteli be timu ya Shabana na ararure timu chinyinge chiwe kurura seri iki FC Leopards simbona ya chakire kwe yake ko batima tie sengongo konye no manyete seri Gor Mahia ya chaga ngwa rebito yare gokora ilikwenda yani ekwe kurura nale koboringa abatioteli ba Shabana babe na supira because Pito Gidi tigaya kulibaga enjerenga tochake ko serio mokocha timu tie sengongo kwanya korra eligi ya bongereza timu nere yanchete sana tetwenda kwenye kwana na njete ko serio abakocha mokocha tajero wako mupira abantu bagwako mupira n'abagosori bari bigeti wegenete ngikosi mbwate ngemanyete ngebwato bomanyi ngemanyete gotomari irandi so tatunyo robugwi igegento natebya batioteli be timu ya Shabana tusive moyo tigatua ko moyo konde kwa sababu ayonsi pia korekanire na bera banga na macharipio twara kwaewa tumanye ko bwabone mipira ko rugegetana aronga king murate lakini ukoyo ndete kwenda mamincha nae ngotainga oisukuri ebira po binge bi league nense ya Kenya oisukuri klabu na kirikia Gor Mahia kwata bakaba goseri barwete isiko yense ya Kenya igo Kongo gotebanga etimu etu araba abagosoli goseba kurukurese gesa kugete itingwa njera na geko eromete na kia mazoezi abe atokereto amazoezi keraro igaro gokonyo mwegeria anyore omonto go fit enamba gite onyo yotari ko kolibia alete gosenyarebe enjero ko impress koja sama soezi yo singo matera ego sogeti kogosari timu igo nkorenginga batioteli priba ko wikeli timu nga oseba ko wikeli mwegeri Pito Gidi asoko beka abantu kose kosa batisa kuruike sakweke mo ose kuruike sakukende nkorengingo itali mopira bono nkorengi bono kerogote baigo igeminetinga bono torosie tournament ya intercommunities tatenga timu ya bagusiti gaberega ito betinga ne bagusibuka ne ya bagera boka ne ya baigo kwaretira wiki njitari nagenda against you egento nkere togotaka twa feel no mugusi oise korigerekere edapie wako onyore muna bona gotenga tinte tukonja ku express igente ki because korokana nga togo daralisa sabantu gete go kwamanya onyore tobegetenga abantu mbararia osoro ngongo Franco Koyo Joseph abantu gete kurensense mogete ekine kieko gere dapia rokana nga ne dapia link ekine kieko gere nataka ku express kucha se kocha Ogidi akeracha korosike because into abantu bagorete mbonsi na baitonto fire tinga nabo lakini neta keire because kerekera hapo kerokori yeli bilapo mna biale korosiwa muna bona AFC Leopard igekonga Abaruya Football Club Gor Mahia no nyeroche noruche Shabana tigango tebinga ekerokoreta obwansu gocha seri mna bona sekorilia team ya AFC Leopards nebwata abantu abango koigunga wefukuru wanyama ngoma choli kora regente ngoreta kero bwansu keta so mupira lakini bona ntenga ki timu mona bona FC Leopards o mai koreta kwa rete ni nago te bien seme ya mate igo kwa nyigure na ranya ke aka waka timu ya FC kama go timu ya Shabana aka so timu ya Shabana na Romo gosoria omogusiyo yo wakera Gor Mahia kibwage muna go korega asiengia ntukane tinga kobeka bagosoria timu ye gabande na bang lakini okoreta umusubu mupira na koreta maite tiango tebiga abantu bale penche omoraria ngongo baraba gusi baraba ya na bora agenda oligere umate gento ngere tego tebanga ki mtoto wa nyoka ni nyoka mtoto wa bunda ni bunda onyore nga Ogidi kera koligereria egenta ko matiko firi bugango ke koigwekana imuna nago tebi yani ge koigwekana bwanga maite nga otieno na bande igona ngo tenga ki nche senche na ariko banincho mokocha na technical penche timu ya Shabana tigaba bwate ba express ritangani abana baito bale gusiga igaba twaire team omuri abere bench oitari mupira to korigere migiro bona bonaro tuitire mepira igobone ke minetinga migiro Brian Michira nga ataiyo to goito igono nyiwe tigana nto manya ki Brian ataiyo abantu baro bara muri present koto nyonse chigori muna boni ka goal tiyo ya nyonse rwengiya ere clean egoso ari ko igunga gakyo mondo ria nyonse gol akagori to afifu ga kirbo sego ga kwanda na risaka neri randirie ngongo no maitengo litomore no nae keri utire biya goikoria ke momonto riete bituma onyweta mabere ogwaka bakegori atenga mumurori erangiro rekabere tingo tigara ekine kinara gotebanga ki ase koche yaito bona tigai karansense drawing board bona igano go drawing board because abano to araba tio teliba ganya komo gikeria ndiko chiko supporting aba tio telimbo bebale na bado ne yaki abo mpata getobia unajua kwamba wachezaji wakicheza barabumba likoumia mashabiki sisi ndio tunaumia kwa sababu tunataka ushindi
mayete tigango te ngongo neba nayo lisia ng'ombe ngo yororo mugabano itakora kwana ketokwa no chimoina abugo nataka ukoretera igento kechamo kibugata namu yani kibwekaine urarisia ng'ombe ngendo kyo expect esikit amabere of course yako kwa timpa paskio tugerete ng'ombe bari batugete ng'ombe ko bayobuyo naro tugete ng'ombe ko bayamabere lakini gente kende to kulisia ng'ombe ngongo no gotoa mabere eri ara ndo matene sikego toana kulima lakini nene nale goteba iga tagie kigia toreta because etime yetu ya Shapana gekorwa sorongore turagusi we need to ikaranse a drawing board technical pinch etime ya Shabana wa ikaranse balison mbaba se koligere ligente kiabe because muchiko chaka torko nyoro muchando okonyora batiotele bago cheke timu na bona yesterday timu atese mwa notice yesterday to bata batiotele ya segeti ya bari wa kero mupira yesterday because bakuro moyo nigento kende ya kabere steward sibe timu ya Shabana niko na kidogo tu ni wapatie ushauri kiro muntu nabwate njira yoko nyora chibesa lero nabora nyora franco ko yabwate 2,000 ngonga abwate siringi 300 na hako nyarwe yagyo ikaga onyorere kebesti kire fake kebesti ke igenjira kenyorete tokomanya kiro muntu nabwate njira ko nyora umanyi bwa tika kubwate kebesti cy'umuntu likoriria mate likone gente kebona nayo sabe yanga yago okonyora umuchando gete kuna rana eta keire enchera moko tebyo muntu bwate sati to choira nene go chase getikia go stadium tiago sambe sati yo muntu because we yagiri konyore sati yiga lende ngamata getere nande Shapana tete ko baboriga etimi yaito nengia ndete ko baboriga because to abe to ko conserva tiotele baito abana butoko kama bato achi besiri to ko sangle revenue asegeita to isego ite timi yaito nga revenue te ko to korro tim te ko gendera revenue muna bone ya Shapana ne ere tanga ine asechiri chitimi chose pi bone iga ina East Africa asokorwa revenue nari kobori abantu baito bari ba Shabana steward ne technical bench na Shapana fraternity abantu basambirwe best mwari wancha nuko baboria murangeri abantu bari musaba amabera na ende mubwate bitisa ati biri mubwate nebinge because tubate sponsorship esa sponsor iko tokonya tokonya ne because inga tuwale de sponsor bona e best bina vinga mna ne promotion bona abantu basambiri no muko boli ngaki ngobono tu asambere te best mutu asambere te yendo gete mubarangeri musaba amabera tunywa amabere gaiga tobaye bi best free of charge because egento tu akorre to salirana chirichi atunjo kana na wera tokenga rana china chicha mutu andama to itu no neriye to chake go itu kuruboni ngama tu achakira okoraiga igonare gotebia abatioterere ba Shabana na management team ya Shabana ba ikaranse to listen together because egente kingo choko cost kere ngongo ayo kerigere tinsa ngoro chama shabiki tale ngo ngoje kare gusiga iga tonyora mashabiki tayo where are we heading to lakini okoyo isikuliria isokotanga kero muntu bali basambira t-shirt baegwe tokunyara kunyira muntu nabongo chira jendenga t-shirt yane jasambetu abantu bari bamanyire automatic no ninche nabongo atiskiri mukuliri bari barenge barochikaine omuntu mate na ngongo nabokora ngori ngongere na ndo muntu naru mutambo uri ngongo nero tu asambere teke best mumurangeri abantu bari nababa ikomi muraba ibest yebi murara sibia because amangana ara sembeo mata amangana ara sembeo na mabe ngware mitanda una toko gikire timu ya Shabana na kwenye timu ya Shabana tobwate friendship kwa nyora abantu bachakire kwebanga we want to support Gucha yes na butota keta tuende tuense amo to support timu ya Gucha ekerere na seri na into tora senseme lakini yeto kere toka endamo tobwatera namo tokonye timu yiga ogosuka mutwe na yera babia lakini njende tegota igo kuyo asense moye tiganga ni musumali bomo ile nsemo ya bachezaji go ba selected go solid first 11 omochezaji go twa first 11 ase egeti number 1 we go impress coach ase training number 2 in case onto go impress coach ase training in case injury to kegeti nande go koleta geti go ikari nga option ya mulire amanya go koleta geti igo egento na rekota banga nike ento chaka tanga be omogusi na bako be of course na omoko be great me yaba gusira kini matokeo ni duni igo egento ke egetanga ni coach tigakoro gochora kwae egente kene na leta matokeo arama ya namba 2 mashabiki oise kolira abantu abangi bagatanga okidi master go agotume kosena bagera boka kosena baikoyo boka kosena basigise boka mostly muntu yose kumurigirira kwa paki ground ya umupira wa sports agotokisha bano ko bayewe igo anse moya bachezaji bro gochorwa tiga umukero muchezaji abe kumukia sama soezi number 1 ne coach okoli bya sama soezi coach ta ko bali mago tiga isiko no muntu unless mo the differences nere ndato ko tebiga na ara deira sikamchi timchi nyingi
oma etenjera ko influence a coach na nda komanyete na ba kwa first priorities because nko rande no na Harambee Stars aba kosoni baraba yo konyara batigirisiko igonge coach ngakere bias iti inje na artari na ngana tengo kidi gale bias no yani amanyete nga automatic nga ngongo atage tio mupira na robo bui otigo montole go chakatwa chigori ole ngesikali se no boge chose go chakatwa chigori kwanyora risk bench omuntu gako imuka tigana nakuboliri swali limo ngongo ano muralie mara karenga ne mionchiri atendete ko rusike bench dakika ya 80 otwa chigori mara ange yinki ya korki of course oise kurigereri kera kwa ko murigeri okuyo chinsako coach ya mureterete ka ya 70 urure goli yes umuchezaji oyo kera coach ya murigeri yaranga eteke ya 70 umugosore no abitete in case siko mureterete kentanga ne kuna kidota kufanyia umupira uli achagete tayo kora kende lakini kagocho yo second half onyora chigoli ibere lakini nako bona kinga bakosori imbale bako bayisike bench chidaga cyabo chimanyire nga cyasoire tiga kocha akole changes chiri chibwenerete tari akole na manyetere bye komenyene maite tyanga tebiga ndumate tekeri ko bench ngongo etekeri ko bench nege nteke nga one coach coach maite na bagatenga tieto lete ngonga ko mupira tieto mubeke coach ye ka decision ya tebire tekeri ko bench ma otebanga omonto tetele ncho sebubuke igaboro chinkento ikira ntobwa to kongusana nakati tekeri ko bench egento kende to kore chi transfer chile to akora Shabana nchi angogati sincerely nchi angogati buno muraria na ende buna nche personal akira to ko nemi onchiri to makona kuya abana ko academy what is mean to kuya abana bake igonga itimini singa nemi onchiri ko tabo no muntu berga otokonya te to tebi ngongo minto otokonyire NSL chiko chomo hali algo tofungira dakika ya 70 kwa nyoronyo sirego era bono maire ko step ngati agende Mombasa ligi bintande to ko NSL na no muntu bwa to bomanyi na ko boria e coach e topito kidi ebinto binde kere technical bench go kora se kirab ke go kora nga tutagete kirab ke to ke gendre te to ikara ancestry so ni together because te banga no muntu mo the decision na ndi ntonge na chao kora the investigation te to ka ngong ki angira outbreak yani pakere yani ko machikora ngambo ben kora yani komuneka ekero montate ke te ko so ase team ya Shabana nkue boli nga ningo korete egente ki kyabere ke kwane katanche beka na ikwana kego kwane kapaka saba tyotereri baka saba ndabara igabaria management bako tanga ningokorete ngorete to muri ngorete to migiro ngorete to nemionchi tuise ko chaka okore bintu ngamne bia team ite to kunyira nins igonche nargo teba iga coach ngagotegete ko tokorere gasierengi ya na ndo tegete to suke mutwe mune club tiga mo igwana ne decision ya kokorwa yaba ngane decision ya motaji yebwate emenwebere na ramo mo gosori bia team ya Shabana omokoro bako musanana no mo emonto tenerete kamati ya team ya Shabana akamatenga marre bintu mo koraga munatualipia team yetu tukiangalia nyinyi mutaenda lakini ekinge chikobo na ale bateba iga decision yende yonsi ya kokorwa ngana mi onchiri ochete na bwato bomanyi bo mupira omuya mwali bagako mupira njege ndona cyo gukwanira nkorere ngoteba iga number 1 abachezaji tiga bamanye tofauti ya movement na progress to baisa ko nganya ko babantu bako nganya gusto basa gocha se club ko bayogocha manyanga chinga kichigane progress movement nero gukora usoko sukangoro kunganya ko rete moche kwende ko progress ya soro komenta sore abande basoko nga bona tiganswe oguruko soko tabo ko rusene timu ya mochi ende because tuyo kunganya nga kwanganyire iko abachezaji mobekina soko ligeri ndupnekyo nabantu bako baleta tikwamanye ngo mogoselingi cyo konye timu na ngigo chikoleta ase ensemo ya bosingigo chikonyara senseme igento kende ya kabere management gosopoteneri bwe timu ya Shabana tigagwe sora niki decision che coach tiganya coach ko libintu biaye onyo amwire ke kose gatanga ndetero buge simbo amanga gatanga tobekero tigaere kulero kona boko tambekero lia kwa machiwa mabe gosenkyo kumuboli gosawatengo watabale beko nyamobeka ochezire igo coach tige guchinga kichiaye nabangike kosi kiaye na nderengo bwene to sogeti ngobwente ko beresiko full stop na matiotereria tiga be atande kabisa barabanya matokia arama ya usara mabe lakini era bako raise alam igoro ya matokia mabase timu te ntoko kwana tuasali okonyalo meta bando tuasoka isiko ye kwana tuabwa tuasoka isiko ye ngwana usitora sense ye mopira twende kukwande binte bingao ndetoko tebiga yanto kyo 10 takire komanyio motengeri ito kocho kidi nacho alitumuna na omo kocha kwa timu ya Harambee under 17 inse ya kocha Muruya ngona Muruya nero chikobo monene abere yo kabere
nale gotebia abantu baito ngaba team ya rugurari barorire batebire ngo kidis kwe mirimo yo coach national team tari getokirese ya general koboria batiotere baito ba Shabana teto tuale calm enkore ito tokanya boni koma teliberera ndiro kuna mioto no rene ne timu ya Gor Mahia last season ya chiteta kwa league mioto akaba mioto lakini ama mioto ali renense ligeli timu ya FC Leopards uma taka nyoyo ndo bugira seligwe kocha ndugu ya Mbani Fred Mbani konyo bugira seligwe lakini mumurumo abagatebesa ali aro mukubwa agateba ngategerera ngalibaga bono libaga liyatwe ngwaro tega romba itete matare egoli ya mubosa I think babwire mupira boko toto ko tanere ejo libera bosa ase league ba to itire ase league nene ya Kenya ikerabo ni getimu tare itumpira no yo ne ba to itire aso ko libaga konye bachakira como bekera mamio tonga must go lakini boni iga na intu tikatoa pito kidi libaga ne management ya Shabana tutwale supira elinde tonyora matokeo ngorengi aina rokuru ase buno ko ya kebekera kuru ase league NNC ya Kenya ngorengi na raitora kunia siritu kolero chinga tete ngwira ya masemo kuyo ama merani yo CAF Confederations Cup itonde chirombe chi entro nja kole kana lero oisikoliga liga timu ya Nairobi United ya bekirwa serombe ya ba chinga kibikira mune timu ya Azam korwa sense ya Tanzania oligete timu ebekina ne timu eri ya Wydad Casablanca korwa sense ne I think ne ya Morocco na timu ya AC Maniema negati timu chinde chinyinge bekina cha serombe ya ba oisikoliga linga temetingo kuyo timu ya Nairobi United esiri ne eli timu chinde chitabwati Nairobi omanyete gentege tangani abana bali bakuru City babiri bakorokana bagwa mupira umwe na indi support bagonyora kuri somo governor Johnson Sakaja oro kirio moyo kwari kuri iri kipu ngere kyari gonchokana na kere bari gwaka umupira bwo fusu bosuka mutwe ase baswa mangane chirombe chiga na roje Sakaja kago tuma go chigoro na kwegokia egento kiri kanga omoyo nga motivation ye timu ya Nairobi United echo parabia egento ige kanga okoboko sana eche kanga omoyo ekero konyoro murayo chorero elected uri governor agotuma abantu abanga cyoro cyabata igubiye aba bari ko gotyote bari gotyoterero oikabe gubiye timu ya Nairobi ne timu ngia Asam timu erenke lakini hii ndote toko tebinge timu ga puna bono ya ense ya Tanzania turubaine I know ne timu ya Kenya ne tikunyaka because emundi bono ere mbego chia saba gosoria omanyete kerege ntuya sare kirikeri yon space nyanja turubanire no ne chinsiro rona boko nyorcha severen ucha sokere go isiko ya yoroche kolengana na nche boni timu ejiga ya Nairobi ne bwente go concentrate emepira ya ngayons because omoko chaga inka mwagenda gwe igonga iga inka lazima tokore nduke gatonyoro bobwi to timu ya polisi eko bwa isiko na ande je itua je bwa je itu finally timu etinga negendete okora biya lakini ngo tebanga timu ya Nairobi tiga support we na indi government ito na rorege okore gasingi ya usikori eri biya boni ga moralia ngongo baga chire biti ebiti bono to bwate ne biti bire standard lige timu ne ya Talanta Nyayo lige tikya Kasarani lige tikya Etokwe nkiangwa kerra ebiti boni ga to bwate ngwa lige tikya Kisumu ngere korosi wa tikya Raila Odinga ebiti bi ande korosi wa sense ya Kenya because to ngere kwaligania AFCON 2027 yejo chako mwako goje yo korunse nale goteba nga serikali yeito te problem mo matengo ngoto bwate ke mutanya korora umupira talinga Kenya te bwate umupira serikali yeito imesembea eligi mune ya Kenya serikali wente go intervene ebe keno nyen 300 million chibere maria chibanyirenge chiro chikurwanirwa mo matenga siroti yega gotoko sok chibese chire chi million 10 ese timu ndanga ni siroti so that umuntu ekera gwetoma eligi ya Kenya amanyete nga inche kuruga muna bone ligi ya Bongereza emanyire nga muna nkoire champion enkoire bonyankongo bwe ligi ya Bongereza ige manyire nga nkoire muri chi billion gete chire chibese ya Kenya na intu Kenya gaiga tobeke chibese tomanyete nga Japani gento tokorwania kor 1 2 3 baka 4 ebinto mbiro kuna michuzi no ane jitu mitirigo tirimboka ko chinze na chiro chego chibese chigo tirimboka nacho tigango tengi gente kekera arete competition 1992 nginyo rete timu ya Kenya Breweries na baya alikoro kugatari Kenya yale alikoro kutaske bi elite ndio abwate timu yale alikoro kwa timu yale alikoro kusoni chia sirire tu abwate timu yale alikoro kwa chaba pata bullets kuna Nakuru na aliko imuka ngongo ma yetengo mupira ngana koli TV ya black and white ama eno mupira ngana koli ne ligi yege ko rwanda wenga ki mu yale ngo chibesa aliko beka kinara ko tenga this is the time omurai to bwate
Daktari William Samuel Arap Ruto chibese chiga chinyinge chinya gutumika bobe chibekwe asamangane chikoso tiangote ngonga abana baito barabe competition nyingi ya yokorwanire bintu igonga Nairobi boniga mugavano Nairobi kole sana na ndi tonalo gusaba abana abuna bariga mbategete chigas governor abana bigamba akemepira omaito mupira ngonga matukora aka mange pia miaka 30 tani ende 35 ikatatu kwangere kwelinga to wakamuna kwa kaminyokire to ko minyoka mune suara yeko minyoka to ko minyoka mune kyobiri ko nyora kwa chagire kwelinga governor abana abaito ngwa kabaro mupira tali yoro bakori mu governor mbategete kyo mubuko maragobekera agosoka kurwaria tiga abana bagabanyore priorities obusigari mbole bwa kanjo bwa Nairobi ebintu biro bochogi bolia abana baigaba fixed so that na batagosaba umusahara bw'umupira bamanyetenga injige tokiandigeta ase county ya Nairobi no busigari gento kendigeta no mupira egente kekerano na abana babakaba igabako akomupira na baramanyanga ngocha kwa akomupira ndikwe ase serikali ya county ya Nairobi no yenke KDF yeito dio libinto bigokorekana ngongo kalkurumaega dio umugako yosirete sakanya mao igarenge cadet ya KDF dio Charles Asati ebintu bitiga bikonya abantu baito ko biroro eserikali ya abana ba priorities banyore libaga so tatimba abanga no mupira bwo kabako exhausted kero monta abunekire ocha kusumbukanga emepira kwale kwale I think timu ya Nairobi United nechukua timu chinyingo se chukua banta bange surprise sana sama mire neiga ya CAF Confederations Cup na inde nechukua kolibia sana na inde support kwa takurumega ya bongo lenginga uisikulia semetenye tano yetire timu ile yaro sichwesa sana bogole bunyango kwa National Super League matukuma kaiko bogole kombe kia Mozart Cup na ndo gwake timu na Gor Mahia kwa bega singi milioni mu uko ibere kwa osama mire ya qualifiers ya Confederations Cup kwa osoke timu na Sportivo de Sahel kwa sense ya Tunisia ya chire ngumasa matuka mange negento ketegio kwa kisana na inde uisikulia timu ya Nairobi United umugusina intumete no tole abakusimbara no chabange sana Brian Magare shabana no arena ndagete penalty tingia sana gatome timu ya Nairobi United gochi grupo negento ketegio koko kena intumo gusingwe ko kortere sana mwana ito Brian Magare asogo so ase kambie club ekyo kya Nairobi United egasi akorere ngia nene tole mega yago support timu ya Nairobi United pakengoli tone kinga mamene neiga akaf Confederations Cup ngoso atano na sentune je semifinali ene tuli komoga no moya se timu ya Nairobi United ko be timu entangani ngoso asa mamene se timu entangani na ngoso kiti timu chechire nguma echiabaza mu echita ko ngondo maite se kolige linga timu ya Nairobi United umpire kwa kana bane bwate antuna bando to gwetoma na nendo no kwegena ntiko kolipia sana asa mamene neyo torura bwokoyo tiga wanto sai me abongereza aliese nimetenga timu yao bwate oyo no mwaka wose no igwe 20 no yomo mwaka 25 bone gochikoera kwanya korega kombe kiliga nene ekinge gosumbua mupira umiyane gento kingenjo lakini omete miguzo teko tokonya aliteta kisacha emiaka ya chire 5 tararage kombe kiliga nsi kurubuke kombe timetinga season ya sana ngimora tamere mobwate kurubusagani mwali kolera mobwate attacking mobwate chiri defender chi mereira matene timu chi chiri ngumase irabalia bola ya nensenkima timetinga season ya narongi morata mere otobogole liga nense nde togo tebiga osikole timu ya Arsenal a problem to bwate nke sana timatinga kocha ngo chiri notice first league kerto gwake to wako mopiro mia sana second league ego cha toletere shida sana banyora anto banyole chincha buna bono sekolireria boni ganto bwate mepire chikobwata ni sana mingi sana toka bwate CAF kwende Champions League ntoka bwate Carabao ngero igonga mepire mocha kwa katore wiki gatigati kogenda na ende tobwate kogendere ligi yaito chincha ingo chachire twanyora problem kocha ito ya team ya Ghana siatari kwebanga ne chincha konyora totegemea to mundu getonyore nchari omuchando tosoa lakini this round I believe oisekoli alienjera to igoire aliansari each point koruboni kana atebe tuna no moraria chose bubuga saga tegerete chinse chese saga tengerete na manyete history ngo ikwere round because anta banga bala tenga papa na acha karara papa tare kobuha igomu maete na ara atakora nyuri abanga lakini bono rende round ile gabona bono totete kolera papa na ende ne chinguru cheito ngoto tete konyoro bunyangongo bwiri ya bongereza oyishwanga mwire bunyangongo bwiri ligi ya bongereza bone to bangete this is the time
boni ge binto bigo chuko kwanga ne imoni ne chisese ekyagera narolere timu ya Manchester United matena ya toreta ikerundo sana na nyiro chengo che yakanyetwe na Nottingham Forest because bakanye bachete draw egento tetoko teboni ga ngongo akera to gende tekori ligi ya Bongereza si ligi ere kidogo ne ligi ere ntindi kweli kweli oise kori ya bono okuyo ainerisha bigiria sene gotanga timu ya Manchester United ere okwa libera sokori ligi igembine tingano nayo mwenye neturi tayari kwa ligi hiyo ligi ntore tayari pero kwa na timu na Manchester United timu tsali ko nyara no Manchester United konya ligi linga teri kwenyara because ya sama tukama keiga kwa ligi reti yake to mupira Manchester United yatemete kungusa ligi ya Bongereza kama chikoleta na ndo musumuko na ndiko tebiga timu teyo ime ya Bongereza Arsenal eoboetera nyungusese ligi wetani timu ya Manchester United oisikoli ile timu ya Liverpool na yabona ya kire gocha Liverpool ngwarra gesame pira ya ya chaka kwaka boni yege ndete kulusi timu chinga chikonyeita ne timu nere tinde ko tabanga na botra karokaga timu lakini timu timu kurunga bona mount ene timu ko ile ya saboniga yangere koleta umuchando mona seri ya Bongereza lakini ese timu yoke uchikonyekanya ne timu ya Arsenal usikoli ile atete gekosi abwate ni gekosi kia sana usikoli ile babo White babo Bukayo Saka babo Ben White abantu babo Rice yo mochere ndete oko tebinga asebonige mochando to bwata Arsenal golikipa to bwate ne golikipa ngia sana raya oisikoli ile boniga magega kwari koli umupira buno go ikoro na kertwale wa timu twageti umupira kerole go ikamaega ababwate confidence njira bakonyo control na konyorusi nduntu bwate mochando lakini bona se problem tetoko tebiere ngongo ketucho chaka wake mina ne bia Champions League Carabao chinchari chigo tobwata kera tobwata maita bantu abasaga ndi bamanyiringa nyarebe karo oine goli kunganisa na kobeka ine goli okonyora ntabanyole chinchari abwaro mochando no so timu ya Arsenal ni bwenera tenga kocha ya Arsenal naro chenkoli ngo leta baraba ko sori babere January yega window transfer otebere ngole taraba ko sori babere se batato ngo so bara se timu window transfer igongo ko lenginga ase mochando ne twali na Jose Bobo to kara chinchari chiroro ngo tebinga eyega tirichikobe business as usual ne business gete go chikoba yo gokumia round yega konyorobo bui ase timu ya Arsenal elinde nero mate erango yalira mashabiki ya timu ya Arsenal erango yobo bui Manchester United yaro mate na igwa abantu abatenga yara bwire bikombe already nga bikombe nga 20 babege to mobuko barabona banyako bu mbabu atishida because ubwango ngaba bwete kombe ke miaka tarera barage tware na intu twabere nga kietambe kesa twagage to mopira kuruma gaga iga totagete na intu nyore ge kombe ke kebia lakini ukoyo kero gotabanga timu ya Manchester United nero gweta sokuri bunyangongo tora timu ya Manchester City mnenjire kocha uisokori timu ne ya Liverpool no motanga yararire Liverpool ngolenginga yairanire gwaka Aston Villa kurugwa kama Man City andake yigo chi Man City kwa Arsenal chingi chinkongo ngolenginga Liverpool bono yo kenyene chi point yeru setia sole ni sato igo ngolenginga ligi ya Bongereza bono tali ligi ekokorgo solo ya sebono na ende timu ya Arsenal tali nge ligi moirire inamanganane tali ligi moirire uisakoli ile mpira moko kwa solia ulitali mpira kwa ila ligi of course saa hii so far ni nwe timu yenyewe siri chiko lichinga se ligi lakini uisakoli ile bado koranga chisokoro njira babwatoka nengo yo moko kwa solia tino chinga ne bairande Arsenal ne elia egento kiko chenji ne biro ekocha ne elia litete miaka 5 kuyo ege komba bwateke ne PNFA na Community Shield igo ngolenginga baada season ya iga Arsenal of course nete merakini nambera kole namba ibere ebu uchi point chinga igo andi mwekorera kombe kera undi na Manchester City tete uko boriga intwe tu atongere tu koira namba ibere ese miaka yonse because ntobwa to west oise kole ile chiko point to bwete timu ye kurunga Manchester City ni point sana kera gukwa na igo yango kaninga ime mepira tu akire 10 already igo nga mepira iga ntole ngane tra kinto bwete point sana nema ndetoka tebiga ngongo problema maeta mashabiki na batiotele bagotwara gusaba ntaba igabara mashabiki batiotele timu ya Manchester United no gotwara kiburi tu because nga barabwire no Chelsea yo gotwara kiburi tu Chelsea ne timu ne ntakete ko tebiga Chelsea kintu yoke manyete gwaka Champions League koya ikire semis abwana bego temanga ne ikire na intu twatemete round yenga neba ne Chelsea arenge abwa Champions League ni congratulate because mbama tena kibagwaka oisibole libona timu ya Manchester United yage to mupira ngwaroche yabwa ate chance ya nene yokobwa
ekamanya kolusi gwetera amepira yabwo atemiya kuri omogosori mbomu nero ko bakonya bono eranyore nchari omogosori bunori ngayore chabago Manchester United bado abange nare bakukona sana nga Manchester yabukire konyoro bubi butatu kubwatania bado na batenga Manchester bado teraba oise kurigereria ebimino biro kimotuka expect surprise nyingi sana kurwa sema niu nebuna abange chi emyoyo nebuna abange chi ngora abantu abange mbalere abantu mange kolera asingenjo ya Manchester United oise kurigereria njerangero kole bintu na batenga timu ya Nottingham Forest nombona timu kiba korta bakanyore point yemo lakini timu ya Manchester United bado teraba netigariti yake ikeno ne birengo bya timu na chabo FC Bournemouth oise kurigeria timu na FC Bournemouth ko kolebyo ko na Manchester United na ande mbona Manchester imo goto ibadi teraka ne timu na chabo FC Bournemouth teraka timu na chabo Crystal Palace chine chi point ye ko konya go igo next year what Tottenham Hotspur I think Manchester United na inde ngo kongontuere nande abantu abange mbagendere kwimurunganira twabugete twabokire ngoro chibintu byakorekante weekend ebate tebaka namba ibere yani chitage kachinke chitage kansie 30 lakini ntobeti eliogi kirase nga Manchester United yo eligi totagete bone eligi totete chitage kaibere isato bakatiri bagasai bari gose namba kianda bakari gose namba 10 nsaria bagendete gwetera chinga kichingo sana yo timu ya Manchester United kachi timu chine chiao kirego eligi ene se abongera sokoyo ne timu eligi ya rekani gotoro komeli koro mona sana na inde mapema sana gotabenge timu ya eligi oise kolinga kende gyonsi na boge kokolekana na inde bakotanga elio mo eli timu ya Chelsea timu ya Manchester City timu ya Liverpool Chelsea timu pira se ikende iyo timu ya rete ligi eyalenge out of timu chiri top 6 kose big 6 ase liga nense ya Bongereza yalinge timu ya Leicester City igo tokumia season igo koyo non Sunderland gekore league kitete okongaina because again totagete kwara ria serie igereria system mo wako mupira igereria kosi mubwate because yakuna kukuyamini wako mupira kosi sasa nile wate kosi lakini tigago chaka batebanga ege kosi ege matege ndo nago tebia no shabana itoga yake twara ukwanera igereria kosi litangani ubwate no kiamineti ekero kogenda kurwane sege nsira kiobwate igoko nyoro bwate sira ntetoka tebuna bono se koliro mogosoria okorunga nere Timber Julian ona mogosoria muya sana kero koliro limaega ali nchera bagwaka nenchera bago coordinate kero gotebanga boni gwise kolinga timu ya Arsenal gento kecho karabo chimotua iga ntetoka tenga my friend aba basori boni ge timu ya Arsenal ebwate na ende mepira ko boni iga paka January tarehe 25 January expecting a team ya Arsenal igego tangana eri teriko itumo pironde bonse pi enga ki yoko nyore team egwete point ko rwabo igegwete point yanga 10 20 bono inuto ngere ko barigereria kiagera osekurigeria buna bono team ya Manchester United igo moraria chose bobo ganyite gotogi sana anyanjete ne ituana bago lakini waterangora jora arabe kachuma piri nga wa mecha pa na ebinto buna biria tigango tebinga it is now a business as usual boni iga tigango tebinga Arsenal igerengera tikoirege minano kieri ya Bongereza Ateta tari chokara go sorry because is kuri timu yae nege kosi abwatekia oise kuri Gabriel Jesus Victor Yokres abakosori abaya Bukayo Saka bararia ndobwate Gabriel Martinelli ntobwate Barechi Enze bonekero kuri yari abakosori banga buna aboche kobwekania abantu bakarari Manchester United mbomo kominyoka ngora igabuna sata rigere tigoche ndetoko tebinga poniga tigango tebika tutako mate tu asamusa Manchester United na inde next banyanga ngonye samusa tore ngosa mate tobate kosi team ya Chelsea ngochi kwa katoro mupira Chelsea babere to ko red runner. This is the time to shorten the dust. Onye timu nere roto pone tiko korre goso de sibono timu ya Chelsea elia ko ngonda Liverpool elia go sinyete Liverpool emo ya ko eto bochinga kichingongo denda sana kore ngi mwancho moligereria wigeta seni kere de buna 102.0 FM tigato kutora bwa seri tukolera romoro bwa sane chiko sori koreto ni Geoffrey Ngongo kere tukora juma tatara na linge na Franco koye me studio toto de chinga kichinge kabisa cho kwa kemba kaigore chiko sori cheito kore ngi nga chuma tate iki gocha amange na toke mandole tabagani abange to kone chiko sori cheito to kunera alia ko agendete kunche kana semitanda go sali de trending ande muna se go sori ngana ye igose mangane chiko sori
boigo ntochiko kwanira mange chinga kirige yo okoya gonya goya kireko kugera liga nense ya Bongereza gende tochiko bwata nsento kwanire ntobe ketimu ya Arsenal aseratiri anemo na semene be UEFA Champions League bire katikati ya wiki igo umwancho mo ligereria tobese gusukari kura sigo taseni ke Radio Vuna gende kutobwati woka subscribe so mutando ito YouTube Radio Vuna 102.0 FM like comment na bago share elitonya okira so bwa monche kuru kwa Geoffrey Ng'ong'o bake ikiegocha twara oborigeri boro buya nabo igo bategeri buye mi Radio Vuna 102.0 FM